Zoo na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, zoo siab rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus na. Tsaus ntuj lawm ces kuv tus me txiv tsev los ywg zaub os. Ces nej sib cog caum nrog kuv tus me txiv tsev ywg zaub ua ke. Ua tsheb los, los ywg tshuab rau qaib ywg ywg no na. Txhua txhua hmo ces yeej tuaj ywg tas li xwb os. Ywg dej kom ntau rau thiaj tsis qhuav. Ub, cas tsav tsheb ceev luaj li os. Ces los ywg zaub na, ywg zaub los ywg tshuab rau qaib no na. Ai, txhob ua li koj mas. Ai. Ces tsis muaj zog li os aib. Ab, coj tso qe hauv mas. Rov qab mus ywg npuam rau tid ces rov qab mus ywg cov tauj dub na, tauj dub tuag tas li. Tseem mab rho. Ces kuv tus me txiv tsev ho mus ywg puag tid. Cov mas. Lawv ywg ob tsob txiv txhais ntawm no rau thiab. Lawv ywg ob tsob txiv txhais no rau. Peb rho dej ai. Cab pais pais. Cab lawm hov koj pais. Tsuag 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 dej ntau hauv koj lawm. Ces kuv tus me txiv ces mus ywg tshuab rau qaib, mus ywg tauj dub, ywg ub ywg no rau puag tim no. Niaj hmo niaj hmo los ywg li no xwb os. Niaj hmo los ywg tauj dub los ywg tshuab rau qaib ub no xwb na. Peb cov tauj dub ces zoo li ntev ntev no peb tsis tshua ywg ces zoo li tuag tas li xwb. Tag li lawm. Tauj dub no ces nqa coj los ywg kom tag nrho rau qhov tshuab rau qaib pem no. Nqa coj los ywg kom tag nrho rau cov tshuab rau qaib pem no. Ntawd, cov ab ywg kom tag nrho koj hov dej ko. Ywg ob thoob peb thoob thiaj li koj noj tiag tas. Ywg dej kom ntau rau nws thiaj tsis qhuav. Ua tuaj ywg mas ua tseem ywg peb thoob peb thoob. Ub, cov zaub txhwb nyuj no tseem zoo zoo os phaub. Ub, cov zaub txhwb nyuj no tseem tau noj ho. Zaub txhwb nyuj tab tom zoo no. Cas tsis qab tiag tiag. Tsis quav. Aib tij tuaj ces aib tij tso quav, aib tij tsis quav. Pais dej pais. Hnub no mus ua si ib hnub qis qis neeg. No yog tauj dub, no yog zaub txhwb. Cov no yog zaub txhwb nyuj, cov no yog zaub txhwb qaib. Twb tsis nyiam paub li ho yog aib yom. Li tus liam qab los neb qab. Kuv phaub, phaub. Zoo li ntuj tsis tsim los nag ces cas zoo thiab. Cov no ces yog tsom tshuaj rau qaib peb twb, kuv tus me tsev twb muab ywg tag, ywg tag li no mas zoo zoo siab os aib. Zoo zoo siab ces ib hnub no lawv tuaj ywg kuv no. Ywg tag mas mos nyoos li no rau ob hnub ntawd ib nyuag ho cog ces tsis tshua ywg ces twb tsis tshua zoo. Hauv no ywg ywg dej rau mas mos nyoos li no na, mos nyoos tuaj mos nyoos li no lawm ne. Tej tsob mas mos mos li no lawm. Ob hnub ib ces twb tsis tshua mos ces kuv tus me tsev twb mus ua ntej rau puag tim. Ub, aib, cov no koj me tsis khaws cia li tuaj rau puag tom hav nroj tom no aib. Tuaj rau puag tom hav nroj tom no. Puag nram tej no tib si yog aib. Tuaj deb tsis deb li os. Tsuag tsheb los, tsuag, tsuag tsheb los. Lawv kuj tuaj muag qav, lawv kuj tuaj muag qav ne. Aib, aib, khaws koj lub tsho qab nyob tas os. Khaws tso ntawm koj lub tsho qab nyob. No no ces kuv tsev los ywg rau ntawm no na. Los ywg cov zaub txhwb ntawm no. Ub, zaub txhwb daj daj os. Tuab dhau daj os. Lub tuab daj daj os phaub. Los ywg rau na, kuv tus me tsev ywg. Los muab ywg dej rau thiab os. Niaj hmo niaj hmo ywg ces thiaj li na. Tsis ywg ces av qhuav qhuav ces nws tsis tshua zoo. Zoo kawg nkaus li. Yuav tsis mos nyoos li no. Ces kuv tus me tsev los ywg thiab. Ces peb yug yug dej ko nws mus mus ib yam nws, ho twg laib noob ces ntshe laib noob ntau heev na. Nws cia li mus tuaj ua ib koog. Cia li tuaj ib koog. Dos los kuj tuaj zaws thiab. Tuaj yam pas tom no mas thiaj li zoo phov. Lwm hnub mas pas tom no mas zaub txhwb mos tshaj thiab lwm hnub. Dob nroj, muaj nroj ces dob nroj pom. Ces ywg, ywg ces dob, dob cov nroj no. Ua, tseem ywg pas no na. Cov no nws qhuav me ntsis saum no, hauv qab hauv peb ua dej los tsis qhuav. Aib, txhob ua li ko aib. Tsis ua li ko. Paub los mus yom. Ces cov ntawd tas ces yuav los ywg cov taub los ywg cov no paj ua no rau puag tom no na. Tsob taub no cas txi qe taub tshaj tab sis mas cia li cov qe taub ua cas lwj lwj kawg nkaus li. Xam mas ib lub ntsis ib lub qe taub ib lub ntsis ces lub qe taub tab sis mas nws txi ces nws luj tag, saib lub ntsis ua. Tam maj ib lub ntsis ib lub qe taub no tab sis mas tsam maj luj tag, ib lub ntsis ces ib lub qe taub no. Qe taub ces tsam maj luj ces poob hauv av no. Yog, cas no tsis tsu luj. Lub no los kuj yog thiab, lub no los kuj yog qe taub thiab. Tab sis xyov li no, saib cov ntsis no mas yeej muaj txhua txhua lub li. Yeej muaj txhua txhua lub qe taub ib lub no, ib lub nyob puag hauv thiab, ib lub nyob puag hauv yeej muaj txhua txhua lub li ne. Yeej muaj txhua txhua, saib tsam maj ti nkaus ntsis puag saum no los yeej tseem muaj tib si tab sis mas cas nws txi ces nws luj luj kawg nkaus li. Koj tsis nqa ob thoob, lub thoob ntawd nqa ob thoob thiab tsis laj nqa pais pais los los pab. Koj twb hais kuv mas yug dej kom ntau. Yug kom ho ntau thiaj li tsis qhuav. Koj yug dej tsawg rhuav. Twb yog yog ntawm no mus ce teg ces sam lwj tas. Ywg khoom tas ces los ywg paj. Muab cov paj no ywg rau thiab na. Tsis ywg ces tsam ib pliag tuag rov qab. Tsis ywg ces tsam tuag rov qab lawm. Ces yuav tsum tau ywg thiab, tau ywg thiab nws thiaj li tsis tuag na, thiaj li zoo thiab. Ces yeej ywg txhua txhua hmo li no. Tej hmo yog wb tsis ywg los ab yig ywg, tej hmo ab yig tsis ywg los wb ywg li no no na. Ces ywg tas li tas li tas li li no rau thiab xwb. Ib yam tias tam no ces tshav ntuj kub kawg nkaus li os, tsis los nag tsis muaj nag lawm. Yij cov noog ces yij kuj yuav lawm peb tug nquab, nquab ntsuab, lawv yog peb tug nquab na. Ya pig plawg rau ub rau no, ya pig plawg rau ub rau no. Xam mas ya tod ya tod, ya kiag tod ya kiag tod cov nquab no. Peb tug ces nyob rau lub pob tawb ntawm no na. No ces yog peb tug nquab. Ib lub pob tawb no ces mas nas ntxo kawg nkaus li. Nas ces ib hmo tag kis ces ntxo ib qho, ib hmo tag kis ces ntxo ib qho li. Ya rau ub rau no li. Ib hmo tag kis ces yeej muab ntxo li na. Nas ces xam maj tuaj ntxo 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 mas ib cov noog xam maj tawm, tawm ib tug yom. Xam maj ib tug tawm plaws pais. Ces tshuav peb tug, tshuav plaub tug, peb tug nquab ho ib tug yog dab tsi no phom? Tab laj los? Tab laj. Hais tsis laib li. Zoo nkauj kawg nkaus. Cas ib tug me me ho ob tug loj loj. Tus tsaws puag sab tim no, tus tsaws sab tim no me me, ho ob tug tsaws sab tom no ces nws zoo li nws ib nyuag loj zog. Zoo li ob tug sab tom no ces loj zog na. Nquab no ces nws los nyob loj loj li no ces nws nquag ya rau ub rau no kawg nkaus li. Thaum ib muab kaw lub pob tawb, ib muab kaw lub pob tawb me me ais nyob puag saum no na. Tav xub ces yij kuj muab kaw lub no, ces yij saib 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 yij cov noog ua cas zoo li lub pob tawb me me ais ces yij hlub hlub yij cov noog ces yij thiaj li los ua lub loj loj no. Tab sis cov nas tseem muab txiav txiav thiab ua saib, nas ces muab tej no txiav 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 ces lawv au cov xov lauj no rig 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 li no rau. Xam maj muab tej no, nas xam maj muab tej no tho tag li nas. Ib yam nws tho qhov no tuaj noj cov a haam hauv na, nws tho no ces tuaj noj cov a haam hauv. Xam maj muab tej no tho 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 mas Lawv yeej yuav tshuaj los lom no los ua cas lub no yeej tseem tho heev li. Ho lub no ces yog lub qhov rooj xwb. Lub tom no ces yog lub tho heev ces yeej ib tug tag lag los los yog ib tug dab tsi nyob tom no ces nws cia li dim kiag na, dim kiag na. Tsam mas tho tej qhov loj tiag tiag. Nws tho cov qhov no tuaj mus hauv ces haus dej thiab ho noj a has thiab no. Muab cov qhov no tho no tag. Tsam mas tho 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 tej qhov no li. Tej qhov no ces yog nas tho. Tej qhov no ces yog nas tho xwb, ib yam nws tho mus noj cov a has hauv ces yeej ib tug noog nyob lub nkuaj sab tom no ces kuj yog tias dim kiag thiab, dim kiag thiab na. Twb kuv kuj xim thiab twb ntshaw kawg nkaus li los thiab mus yuav los los ua cas nas muab tho tho ces nws kuj dim ib tug lawm thiab ces tshuav ib tug nyob. Peb tug tod mas ntshe ntxim tsis tshua kho siab, ib tug mas tus nyob sab tom no mas ntshe kho siab zim. Ces nas xam maj muab ntxo cia li muab ntxiv ntxiv. Cas ho koj neb tsis ua xov hlau khi? Ub, xov hlau ntshe nws tom tsis laib ua, ntxo tsis tu ua yom. Tseem yog tseem tu a. No ces yuav tsaus ntuj thiab os. Hnub no ces nplog kuj tuaj ob tug pas tas li peb pom pom ntawd xwb na. Tab sis nplog kuj tej zaum lawv muaj hauj lwm pem tsev ces ob tug ntawd nws kuj tuaj dhos dhos lawv cov ntxhia ntoo no tag nrho rau saum no ces nkawd kuj npaj yuav do xi mas thiab no tab sis mas tej zaum lawv hu xov tooj tuaj caum nkawd ces nkawd tsis do xi mas na. Ces nkawd cia li mus tshau pob zeb tshau tshau tas li tshuav pob zeb, lawv xub zeb no ntau tom no kawg nkaus na. Ntau tom no kawg nkaus. Ces tej zaum lawv poj niam me nyuam hu rau lawv ces lawv kuj pais tsev ntxov kawg nkaus li lawm. Kuv tus niam tsev mus ua si los txog ces lawv kuj mus tsev thiab no ces lawv twb yeej yuav do xi mas, lawv yeej yuav npaj do xi mas li na. Lawv twb laub ib co xub zeb coj mus tso rau hauv tsev thiab dua xi mas tag nrho lawm. Lawv twb npaj do peb hnab xi mas no tab sis mas tej zaum muaj hauj lwm pem tsev ces lawv hu pem tsev tuaj rau nram no ces nkawd kuj khiav mus tsev ntxov kawg nkaus lawm ces hnub no ces tsis laib npauj tsev li na. Hnub no ces tsis laib npauj tsev li na. Twb xav tias ntshe nkawd yuav tuaj, nkawd tuaj ntxov ntawd ntshe yog nkawd npauj ntshe tsis tag sab no los yeej laib qho me ais saum no no tab sis cas tseem tsis raws li siab xav thiab lawv tseem muaj hauj lwm pem tsev thiab. Lawv cia li rov qab khiav pem tsev ntxov ntxov lawm na. Ces cia seb tag kis seb nkawd puas yuav rov qab tuaj na. Tsis tuaj mas ntshe tseem yuav yog ib hnub ob hnub tom ntej no mas lawv thiaj rov qab yuav tuaj rau na. Rau qhov lub caij no ces yog lub caij ua liaj ua teb ces nyias maj maj nyias ua liaj ua teb li thiab ces tsis hais peb hais Hmoob los hais Nplog los yog pub thawj cov ntawd na, lawv kuj nyias muaj muaj nyias hauj lwm ua liaj ua teb dua li no dua li lauj no ces nyias maj maj nyias kawg nkaus li no. Tau ob hnub no ces lawv tsis tshua tuaj tsev heev lawm. Lawv hu, yus hu mus noog tus twg tias cas nej tsis tuaj tsev lawm os no ces lawv yeej tias ua yog hnub no ces mus pab poj niam me nyuam ntaus nplej lawm lauj, sau lawv nplej tso cia no ces pab poj niam me nyuam ntaus nplej no. Ib hnub ib hli hu pais noog ces lawv hais li no. Ces ob tug no ces tsis paub tias xyov nkawd pab dab tsi ces nkawd cia li lim lawv xub zeb tas ces nkawd cia li caij cav mus tsev lawm, nkawd yeej tsis hais rau peb tias nkawd pais hauj lwm dab tsi li no na. Nkawd cia li caij thiab cav pais tsev xwb. Ces yeej tsis paub tias xyov yog nkawd muaj hauj lwm los tsis muaj li, tab sis tus txij lawv pais li no ces yeej muaj hauj lwm xwb li na. Tsam no ces twb lig lig kawg nkaus lawm na. Lig lig kawg nkaus li os tsam no na. Tsam no ces twb yog 5 moos 6 moos kiag na, 6 moos kiag na tsam no na. Lig lig hnub twb poob na tsoom phooj ywg na. Hnub twb poob na, tsis pom hnub no. Teb chaws pem no ces yog txog txij tsis pom hnub no ces lig sab plaws li na. Ho nram peb ces yog thaum twg tsis pom hnub no ces tseem yog 5 moos xwb na. Ho pem no ces yog tsis pom hnub kiag li no ces lig kawg nkaus li na. Tsaus ntuj kiag no, tsis pom hnub no ces tib pliag saum no ces tsaus ntuj ceev li ceev, ua tsis laj dab tsi ces tsaus ntuj. Tam tsam no pais ces yeej ua tsis laj dab tsi ces yeej tsaus ntuj li na, tam sim no pais na. Nas tsuag coob coob tshaj plaws li teb chaws no. Yus ib lawv teb chaws no mas nas tsuag coob coob. Cov nas tsuag nyob nram hav zoov no na, cov nas tsuag nyob nram hav zoov no ces lawv los pem no ces los pem tsev no ces pem tsev no muaj khoom noj, muaj nplej noj, muaj ub muaj no noj no ces lawv cia li tsis xav mus rau nram no li lawm ces lawv ces cia li tas hmo tas hmo los rau pem no ces cas nkaus li ib tug los ces lawv cia sib pais sib qhia, cia sib qhia dag yam li, zoo yam li yus mus yam twg tias yog lawv nyiaj ces sib qhia sib qhia ces los tuaj coob coob li ntawd yam yus. Nas ces hauv cov pawg ntoo no ces coob tshaj plaws nas na. Ces hmo no kuv kuj pais yuav lawm ib co ntxhiab kaum tawm rooj thiab. Ces hmo no yuav npaj cuab thiab puas yuav mag na. Cov nas no ces yog nas hav zoov nram no na, lawv los nram hav zoov nram no los xwb na cov nas na. Tib co loj loj luaj nkaus kav npab xwb cov nas no. Cov nas no mas tib co nas loj loj kawg nkaus, cov nas hav zoov mas, nas hav zoov mas yeej loj loj, nas tsuag hav zoov. Tej yog cov nas tsuag xwb os, nas tsuag hav zoov mas yeej, yog tias nas tsuag hauv tsev no mas nws tsis loj mus no na. Peb kab kab pom ces tej tug loj loj luaj nkaus kav npab, luaj nkaus kav npab xwb na, kab kab pom na. Yog cov nas tsuag hauv tsev no ces luaj nti tawg xoo xwb, me me aiv li ntawd xwb. Ho cov no ces tsis luaj li ntawd li, cov no loj loj. Cov no mas luaj nkaus lub taub dej me me aiv, luaj nkaus lub taub dej no na. Luaj nkaus lub taub dej hauv no ces nas tsuag ces yog loj lub taub dej no ces loj tshaj plaws li. Ho cov nas tsuag nyob hauv tsev tiag tiag mas tsis loj li no li na. Luaj yus tus ntiv taw xoo tiag tiag xwb na, nas tsuag hauv tsev na. Hmo no kuv kuj pais yuav lawm ntxhiab los ob peb rooj thiab, sim muab cuab thiab puas yuav mag cov nas no na. Cov nas no mas coob dhau li. Txawm yog mas nas no mas coob tshaj plaws, ntxawm wb lub pob tawb noog, wb ib tug noog dim kiag. Tseem npaj siab tias cuab thiab puas yuav mag li cas na. Yuav mag mas muab ci noj kiag ntag na, tsis pov tseg no no cov nas no. Siab phem dhau lawm na. Lawv siab phem, lawv nrhiav khoom noj los yus tias, lawv tias yus los yus hais tias lawv siab phem na, rau qhov lawv tuaj ntxo yus tej pob tawb noog no yus cov noog dim tag li mas mob siab dhau. Ub, me koj saib nag hmo nas twb ntxo no. Cov nas no tam sim muab qhov no ntxo lawm. Cas os, tam sim muab ntxo loj loj no no. Tos li hmo no niam tsis los ntxo tod, nws twb los ntxo tom no me. Ntxo lub qhov mas khoob lug loj loj haum nkaus yus sab tes pais os. Cov nas no ces cia li ntshai li os me. Cov nas no ces cia li ntshai li os. Hmo no mas yog cuab mag mas tag kis mas mag noj xwb xwb los ne os. Tsis pov tseg li na, chim siab dhau li na. Ua yam ib hli hais yog cuab mag mas muab tsoo kaus. Ib hli mas ib hli tseem chim tshaj kuv. Ib hli mas yog tias yog txhom lawv tus ciaj ciaj ces muab tsoo kaus tas muab tso ib hli hais. Tab sis qhov ntawd lam hais xwb. Ces hmo no sim cuab saib puas yuav mag ne. Cov niag nas no coob dhau lawm. Nws ntse tshaj plaws. Muab qhov no ntxo ces puas tag li no ces ib tug noog dim plaws qhov no mas ib hli wb mas mob siab ceev tsis ceev. Tsis laib txog ko. Ib hli wb mas mob siab ceev tsis ceev, wb tug diab, wb tus diab twb quaj quaj thiab twb seej tseem dim thiab mas, wb mas mob siab ceev tsis ceev li. Cov phooj ywg, tus dim ntawd yog diab, tus ko tus ras lag. Tus ras lag ko ces coj mus dib ces mag xwb xwb. Yuav lawv pob tawb coj mus dib ces mag noog xwb.